Лидиа Платон-иԥҳа, шәара 89 шықәса шәырҭысит, даара ҳшәеигәырӷьоит, шәыԥшӡаӡа шәыҟоуп. Шәара раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәыс академик, иара убасгьы адокторрагь шәара шәоуп ишьҭызхыз, даара ҳшәеигәырӷьоит. Шәара шәаныхәыҷыз аамҭа бааԥс шәалиааит, убри аахижьҭеи сара ишеилыскааз ала, шәхы ақәырԥсны аус жәуеит. Убри зегьы еилыҵшәоуп, иабзоуроуп, иахьа аихьӡара дуӡӡақәа ишәымоу аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы, ҳҳәынҭқарраҿы ахьӡ-аԥша ишәымоу. Шәара шәгәанала убрантәи иаауама, излашәылшазеи абасҟак аԥсуа ҭҵаарадырразы Аԥсны ахьӡала абасҟак аус аура? Сара ашкол санҭаз аԥсуа школқәа ыҟаӡамызт. Анцәа иџьшьоуп, ара Аҟәа аурыс школ иҟан. Уи салгеит. Саналга, ԥсышәала ацәажәара бзиангьы сцәажәаӡомызт, аԥхьарагьы сыздырӡомызт, аҩрагьы сыздырӡомызт, сҩызцәагьы даара исзааигәаӡоу дыԥсуан, Светлана Хварцкиа, дыԥсуан, аха ԥсышәала дцәажәаӡомызт. Акласс аҿы лареи сареи аԥсацәан, егьырҭ зегьы атәым милаҭ. Шәара Аҟәа шәиит. Сара Аҟәа сиит. Лидиа Платон-иԥҳа, шәзакәхарц ишәҭахыз нас шәара? Сара еиҳа сҭахын, математика сыӷәӷәан, нас аҭыхрагьы сылшон, бзиангьы ҭысхуан. Сара архитектурнахь сцарц сҭахын. Аха аҭаацәараҿы аҭагылазаашьа уиаҟара ҳамаӡамызт. Саҳәшьа Москва аҵара лҵон, Аԥсны нхыҵ ацара сҭаацәа рылшаӡомызт. Убри аҟнытә абра сҭалеит сара. Усҟан аурыс сектор филологиатә факультет акәын иҟаз, нас математикагьы иҟазу иҟамзу шьҭа сгәалашәом. Уа сҭалеит сара. Уа сабацоз, усгьы, уигьы сеилаҳаны сҭалеит ҳәагьы сҳәар. Аха бызшәадырра аматематика иеиԥшуп иара. Математика еиԥшуп, аха усҟан сбызшәадырны сҟалоит ҳәагьы сыхшыҩгьы, аиеи. Аха иааит, шәҟәык иааит Қарҭынтәи, университет аҟнытә изҭаху, аԥсацәа рахьынтә изҭаху иааит аҵара Қарҭ. Сареи сҩызеи ҳҭаххеит уахь ацара. Хәарцкиаԥҳау? Аиеи, ҳҭаххеит уахь адәыӷбаҿы, уа аҷкәынцәагьы збеит уахь ицақәаз. Урҭ зыцәшәаз, Колиа Кәасиа дышәгәалашәозар акәхап. Уи институт аҿы аус иуан нас, Ианко Кокоскир, Шамиль Ԥлиа, Жора Гәыблиа, сареи Светеи уа ҳаибадырит. Да, поезд, жәдыруа, ианысгәалашәалак, азеиԥш вагон, Харазиа замминистрс дыҟан, дҳацын ҭакәажәык, дҳацны дцон, дрыцҳаҳшьон, аха аҭагылазаашьа даара ҽеиӡамызт авагон аҿы. Қарҭ ҳахьнеиз, ҳнаргеит ауниверситет, ауниверситет ҳанахәаԥшуа, ари ахазына. Ахазына зегьы. Ректор иҳәеит, иарбан факультету ишәҭахыз, аха еиҭах ҩба заҵәык урыс бызшәала, егьырҭ зегьы қырҭшәала. Да, сылақәа, усҟангьы сылақәа даара сыхьуан. Математика, физикахь сцарц сҭахын, аха нас схәыцын, сылақәа ирмур ҟалап сҳәан, филологиатә факультет сҭалеит. Уа ҳазегьы филологиатә факультет. Общежитие ҳахьнеиз, зынӡа аҭагылазаашьа даҽакуп. Кроватка гылоуп, тумбочек гылоуп, уаҳа акымзарак, ҳгәы каҳаӡеит. Аха, ну, иаҳҳәарыз, иҟаҳҵарыз. Нас уа ахәбатәи курс аҿы лара дҭан, Роза Ԥеиқришвили. Лара ҳалҳәеит, арахь аурыс зышәҭахузеи, иҟоуп Кавказ аҟәша. Уа алекторцәагьы ибзиоуп, насгьы аԥсуа бызшәагьы рҵоит. Аԥсуа бызшәа рҵозар ҳҳәан, ҳара уахь ҳаиасит. Усҟан ԥсышәалагьы еиҭасҳәоит, сҩыза зынӡагьы дцәажәаӡомызт, сара ԥыҭ-ҽыҭқәак сҳәон акәымзар, ус ацәажәара. Уажәы шаҟа аамҭа ҵи, иахьагьы шәара шәеиԥш сызцәажәаӡом, аха усҟан зеиԥшраз. Ус сҭалеит абас Кавказ аҟәшаҿы, уи салгеит, бзиангьы салгеит. Уи саналга ашьҭахь аспирантура сҭарҵеит. Кавказ ҭҵаара акәызма уагьы шәызҿыз? Аиеи, Кавказ, аха аурыс бызшәагьы ҳаҿын. Апрограмма акакәын, аха аҟәшаҿы еиҳа иҭбаан, ани, уа егьырҭ абызшәақәагьы ҳҵон, убас алекторцәа бзиақәан, иӷәӷәақәан, гәыкала ҳаҿын. Саналга, сара ирласны салгеит, диссертациа хышықәса рыла, минимумгьы уҭир акәын, ани, аусумҭагьы инагӡаны иҟаҵатәын. Нас отчет иҟан, аҟәшаҿы асотчет изыӡырҩын, Чекубава иҳәеит, иазхоуп, абри иҟалҵаз иазхоуп. Оҳ, сҳәан, аамҭа сымазаап, сҳәан. Срегьых макьана аспирантура стәоуп, ара сусумҭа насыгӡазаап, сҳәан. В общем, саналга, абра салагеит аусура. Иаба? Пединститут аҿы. Пединститут аҿы салагеит, аха алекциақәа, егьырҭ афакультетқәа рҿы аҭагылазаашьа даҽакын. Уа алекторцәа рыман ашәҟәқәа, иаҳҳәап, физика аганахьала, математика, зегьы ашәҟәқәа шаҟа уҭаху, урыс бызшәала иҭыҵны иҟан. Ара кымзарак ҳамаӡам, кымзарак ҳамаӡам, унеироуп, ҩ-сааҭк аудиториаҿы уҟоуп. Заанаҵы зегьы иурхиароуп, зегьы имазеины. Ари сцәуадаҩхеит ԥсышәала зегьы аҩра. Саб сиҳәеит, усыцхраа хәыҷык, ани текст ԥсышәала ацәажәара сцәуадаҩуп, ари текст усыцхраа хәыҷык, исзынҵа. Нас саналага, ҟаҵарбаа, сангыла, арҭ атерминқәа уажәшьҭа здыруан. Саб ианаҳәа, уу, мамоу, мамоу, иҳәеит, исылшом, исылшом. Саб дасзыӡырҩын, лҳәеит, ари иарбан ԥсышәоу, ари ҵыс бызшәазаап, лҳәеит, ари иарбан ԥсышәоу. Сҭахым, сара схала сакәхеит еиқәзыршәоз. Аха иҟалаз жәдыруа, астудентцәа сықәрахьгьы иҟаз маҷым, еиҳагьы еиҳаз, қәралагьы еиҳаз иҟан. Аха сыгәра ргеит, жәдыруа, сыгәра ргеит, гәыкала исзыӡырҩуан, ԥсышәала иансцәуадаҩыз, даргьы кымзарак рҳәаӡомызт. Аха знык аперерыв аан аӡәы дсыдгыланы, абри ажәа шәымҳәан, иҳәеит. Абри ажәа шәымҳәан, иҳәеит. Дыԥхашьаны саҳәеит. Сара дына, дына ахьысҳәоз, лассы-ласла сызхаӡомызт, ҳажәақәа сызхаӡомызт. Иара дсыдгыланы, уаҳа абри ажәа шәымҳәан, иҳәеит. Вот уи шаҟа ҵи, аха иахьагьы усҟантәи астудентцәа санырбалак, даара пату сықәырҵоит, даара пату сықәырҵоит. Избанзар, теориа аганахьала сыӷәӷәан усҟантәи аамҭазы. Лидиа Платон-иԥҳа, шәара аԥсшәа зынӡа ишәыздырӡомызт, шәҭалан ишәҵеит. Нет, ԥыҭ-ҽыҭқәак сҳәон, ҳәарада. Аха уи акәым сызҿу, ашәҟәқәа акагьы ыҟаӡамызт, шәхала ижәҩит. Ҿымҭӡакәа, изҳамами ҳәа шәмыҳәҳәаӡакәа, убри унарбоит ауаҩы иҭаххар илымшо акагь шыҟам. Аԥсуа бызшәа рҵага шәҟәқәагьы ыҟамызт, иузырҵозгьы дыҟамызт. Шәара убри зегь шәылшеит, аха шәыԥсҭазаара азышәкит. Уажәы ишәдыруа, уажәы ари сыԥсҭазаароуп, сыԥсҭазаароуп. Аҭҵааратә гьама шьҭысхит. Аҭҵааратә гьама шьҭысхит. Насгьы, ижәдыруа, уи иулазар ҟалап, избанзар, вот, рызегьы са саҵкьыс еиӷьны ицәажәоит, са саҵкьыс еиӷьны ицәажәоит, кырӡа еиӷьны ицәажәоит. Аха дара ирбом, иаҳҳәап, уажәы, уи сара иаразнак игәасҭоит абызшәаҿы иҟоу, изыҟоу. Еиҳараӡак, ну, ԥсышәала бзианы сахьымцәажәо акәхап, сара есымша исыргылоит азҵаара, избан, изакәызеи, избан? Уи азҵаарала сара еилыскаауеит иҟоу абызшәа азакәанқәа цәгәашәҭоит. Аиеи, абызшәа, уажәы асахьаркыларатә литература саԥхьоит сара, аха еснагь пассивла, еснагь абри схаҿы иҭоуп. Аформақәа срыхәаԥшуеит, аформақәа срыхәаԥшуеит, авариантқәа срыхәаԥшуеит, авариантқәа иҟазар, ҵакыла еиқәшәоу, еиқәымшәоу, изыҟоузеи, изыхҟьеи, абас, иахьагьы абас саҿуп. Аԥсуа бызшәа ҭырҵаауан. Зегьы раԥхьаӡа услара итәы сҳәарц сҭахуп. Услара заанаҵ дзылгаз инженерҵароуп дзылгаз, аха аус дгенералын, дгенералын. Иара иҟаиҵаз џьашьатәуп. Иҟаиҵаз џьашьатәуп. Аграмматика азыҳәа. Аԥсуа бызшәа мацара, аграмматика акәӡам. Абарҭ ашьҭыбжьқәа убас рацәоуп аԥсуа бызшәаҿы. Иара илшеит абарҭ ашьҭыбжьқәа рахьынтә аҵакы шьақәзыргыло, аҵакы шьақәзыргыло ашьҭыбжьқәа илыхны абри анҵара. Зегьы раԥхьаӡа алфавит еиҿызкааз Услар иоуп. Нас Бартоломеи ԥыҭ-чыҭқәак иациҵеит. Иахьагьы санахәаԥшуа, иахьагьы иарбанзаалак, иаҳҳәап, зҵаарак ԥҵара ҳалагозар, Услар ииҳәазеи ҳәа ҳалагоит. Абриаҟара шықәса ҵит, иара ихадоу аԥҟарақәа, ихадоу иааирԥшыз аԥҟарақәа аҽамԥсахит, уи ҳадгылоуп. Аха уи нахысгьы дырҩегьых Иаковлев дыҟан, Генко иҟаиҵаз даара рацәоуп, Генко Ламҭаҭиӡе иҟалҵаз џьашьатәуп. Џьашьатәуп иҟалҵаз лара, иаҳҳәап, уажәы аԥсуа бызшәа милаҭла даара миллион, хыԥхьаӡара миллионынӡа иҟазҭгьы, лыхьӡ даара шьҭыҵуан. Аҵара бзиа роуит Аҳашбеи Кәыкәбеи, аха ижәдыруеит, дара ртрагедиа иаразнак иқәыргеит. Акәымзар, раԥхьатәи русумҭақәа санахәаԥшлак, дара ашкол бзиа ихысит, ашкол бзиа Мар иҿы иҟан, Маргьы иҟаиҵаз маҷӡам, еиҳараӡак ажәар. Убас зынӡа акымзарак иҟаӡамыз, ҳара ҳалагеит ҳәа ҳҳәар, Шоҭа, сара, нас, Гәыблиа, егьырҭ, исҳәар ииашаӡам. Уаанӡа иҟаҵаз рацәоуп, иҟарҵаз рацәоуп. Аха ҳара иҳалшеи, иҳалшеи абарҭ хаз-хазы, хаз-хазы иҟами, хаз-хазы иҟаз, ара Аҟәа урҭ аусумҭақәа рыԥшаара ҳацныҟәон, абарҭ аусумҭақәа ҳацныҟәон, иарбанзаалак алекциа архиара иуадаҩын, аха ҳаҿын. Напхгаҩыс дҳаман Ҭамара Платон-иԥҳа Шаҟрыл. Лара иалалгалаз, бзиарас иалалгалаз, есымша абарҭ алекциақәа ҳара ҳаҩныҵҟа акафедраҿы ҳрыхцәажәон. Ари даара, даараӡа иахәҭаз, иҟаҵатәыз усын. Уи адагьы, иаҳҳәап, сара иахьа алекциа мҩаԥызгоит. Иааиуан, акафедра аҟнытә иааиуан, исылатәан. Нас ҳара ҳтәаны хазы иҳаӡбон, бзиа, ииашаны имҩаԥаагама ари алекциа. Уажәы уи еиԥш иҟамзар ҟалап, аха абри даара иаҭахыз усын, усҟан аамҭазы иаҭахыз усын. Нас Шоҭеи сареи ҳалаган апрограмма еиқәҳаршәеит, ԥыҭрак ашьҭахь абни ашәҟәы ианыҟаҳҵоз, зны машьынак иалаҳхуа уи ҳҳәан, аха иарбан аахәо, капеик ҳарымҭаӡеит. Иахьагьы убыс абарҭ ашәҟәқәа иҭҳажьуа, уи акымзарак иацым. Раԥхьаӡатәи шәышәҟәы зызкызеи, Лидиа Платон-иԥҳа? Раԥхьаӡатәи сышәҟәы, раԥхьаӡатәи, ҳәарада, диссертациа. Са сдиссертациа иазкын ахьыԥшратә ҟаҵарбатә форма. Уи усҟак ибеиоуп, ахархәара ҭбаа амоуп. Абри саныхцәажәа, исарҳәеит, иазхоуп ари шьҭа акандидат усумҭа. Искьыԥхьит, иркьыԥхьит, ари хынаркны аҵыхәанӡа ара Аҟәа ажурнал аҿы иркьыԥхьит абри аусумҭа. Нас вот абри ашәҟәы, ԥыҭрак ашьҭахь астатиақәа. Ашәҟәы Арсҭааи шәареи иҭшәыжьыз аума шәызҿу аҩбатәи? Ари, иманшәалоуп ҳәа. Аҩбатәи, да. Иаҳа шәгәы изақәшәо иманшәалан ахархәараҿы, усоума? Жәдыруа, иахьагьы санахәаԥшлак џьасшьоит. Усҟантә убриаҟара аԥышәарагьы ҳамаӡамызт, ҿыц, иаргьы иқәра, саргьы сықәрагьы уиаҟара дуӡамызт, аха уажәы санахәаԥшлак, аҿырԥштәқәа азнагара, абызшәа аганахьала, аметодика аганахьала, са стәала ибзиахеит ари ашәҟәы. Аиҭаҭыжьра аҩбатәи уи азгьы лауреатство ҳарҭеит Шоҭеи сареи, аха уа еиҳа инеиҵыхны, еиҳа инырҭбааны. Алауреат изтәыда ишәырҭаз, Гәлиа итәоума? Уи мамоу, Ӡиӡариа итәы. Ӡиӡариа итәы. Гәлиа итәы сырҭеит ажәар азы, аилыргаратә жәар, Константин Семенович сареи Валентина Ҳаџьымеҭовна ҩ-томкны иҭҳажьыз. Канџьариа. Канџьариа ҩ-томкны иҭҳажьыз уи сырҭеит. Константин Шаҟрыл. Константин Шаҟрыл. Аибашьра ашьҭахь Қарҭ ирыӡбеит, ани ЮНЕСКО ала ицоз апремиа, Чкобава ихьӡ ала ицоз. Убри закәытә премиа иҳашәҳәар сҭахуп, жәларбжьаратәи апремиа. Жәларбжьаратәи, Чкобава иазкны апремиа жәларбжьаратәи. Владислав иахь сцеит сиазҵаарц, ишԥазури? Иара дсыхәаԥшын иҳәеит, Чикобава дзусҭоу ҳдыруеит, иҟаиҵаз дзусҭоу ҳдыруеит, иҳәеит, апату иқәаҳҵоит, избанзар Чикобава статиа ҩынтә иҭижьит, уа аԥсацәа ртәы даара ибзиаӡаны дахцәажәоит, иҳәоит, жәытәнатә аахыс ара ишынхоз иҳәон. Иҳәоит уи уа шаныррас аԥсуа бызшәа, агаруа бызшәа ишаныррас атәы иҳәоит. Ма бымкын иҳәеит, саргьы мап сымкит. Ҳәарада, апату иқәысҵоит, Чикобава иҟаиҵаз маҷӡам, абарҭ, иаҳҳәап, Черқьес, Махачкала зегьы, абарҭ абызшәадырыҩцәа, иара ибзоурала абызшәадырра иалагеит аҿиара ибзоурала, избанзар дызҵаауаз иҵаҩцәа роуп. Лидиа Платон-иԥҳа, абызшәаҿы шәара ахырхарҭақәа ирацәаны шәнапы рылакын ҳәа сауп, избанзар аԥсуа бызшәеи абаза бызшәеи еиҿшәырԥшуазма шәара? Ианакәызаалак ҳазегьы убыс ҳаҿын, ҳазегьы уа ҳдиплом, ҳусумҭақәа ҳаҿын, избанзар уи интерес шьҭаҳхуан, усгьы ҳаизыҟазаашьа зеиԥшроузеи. Ишԥажәбеи абызшәаҿы ҳаизыҟазаашьа? Даара иаҳзааигәаӡоуп, даара иаҳзааигәаӡоуп. Уа дыԥсит иара, Клычев, шәаҳазар ҟалап. Иареи сареи еицҭҳажьит астатиақәа. Ҳара есымша ҳҳәоит, Нхыҵ иҟоу иааиндаз, Нхыҵ иҟоу иааиндаз, ара анхара иалагандаз. Ари азҵаара дара рзы иуадаҩу зҵаароуп. Иуадаҩу зҵаароуп, избан? Иахьынхо уигьы ушьҭа дара ртәылоуп. Рандуцәа, рабдуцәа уа ижуп, анышәынҭрақәа уа иҟоуп. Нас иахьа ҳҳәап уажәы, урҭ иӷарны иҟазҭгьы, ҳҳәап, еиҳараӡак Ҭырқәтәыла инхо аԥсацәа, даара иӷарны иҟазҭгьы даҽакуп. Аха дара уа бзианы иҟоуп, бзианы инхоит. Ҳәарада, дара рзы ари, абри еиԥш аҳәынҭқарра иҟоуп, дара рзы хьӡуп, иавторитетуп. Чычеиқәак ракәӡам, даргьы рыбӷа рнаҭоит ари, ҳара ҳаҟазаара, ҳабзиаха рыбӷа рнаҭоит. Са стәала, ҳара ҳтрагедиа ҳмаҷроуп, ҳмаҷроуп еиҳараӡак. Уажәы есымша рҳәоит, абри аквартирақәа, аҩнқәа ҳҭип, ҳҭип, иашоуп. Ииасыруа арахь, иаҳҳәап, аурысцәа, егьырҭ милаҭ иааир, аха ҳара ҳаӡҭыр ҟалоит дара рҿы хәыҷы-хәыҷла. Иахьагьы Ԥыхьа аасҭа, ҳәарада, ԥсышәала ицәажәоит еиҳа, зегьынџьара ԥсышәала. Саргьы сахьдәылҵуагьы, амагазин ахь снеиуазаргьы, џьара снеиуазаргьы, сыԥсшәа ҭызгоит. Бзиа зеиԥшразаалакгьы ԥсышәала ацәажәара саҿуп, аха ари маҷуп. Ашәҟәқәа ирацәаны иҭшәыжьит шәара. Убарҭ зегьы изызку, асинтаксис иазку ыҟоуп, арҵага шәҟәқәа ҭшәыжьит. Убарҭ шәышԥарызхәыцуеи шәара? Ажәар аҿы саҿын, иахьагьы саҿуп. Ажәар исҳәеит, ирысҭеижьҭеи шаҟа ҵуа, 5 шықәса, еиҳагьы 6 шықәса ҵуеит ирысҭеижьҭеи. Министерстваҿы ажәар, аԥсуа бызшәа, аԥсуа аурыс бызшәа, алингвистикатә жәар, аилкааратә жәаргьы уа сыхәда хәыҷуп, аха усгьы саҿын. Фонетика аганахьала уажәы еиҳараӡак абри абжьыҟа ы аҩышьаԥҟара иуадаҩу зҵаароуп аԥсуа бызшәаҿы, авариантқәа, есымша авариантқәа, алитературатә бызшәаҿы авариантқәа иҟамзароуп. Руакы шьҭыхтәуп, руакы норма иԥхьаӡатәуп, агьи иашамкәан. Ари иаҳҭаху усуп, зегьынџьара ирласны иҭыҵуеит уаанӡа иҭҳажьыз аҩышьаԥҟарақәа. Аха сара хазы салагеит аҩра, са стәала, ну, са стәала салгеит. Акьыԥхьра хәыҷык иуадаҩхеит. Акьыԥхьроуп иззыԥшуа, еилыскааит. Акьыԥхьра хәыҷык иуадаҩхеит, уа рацәаны азҵаарақәа сыргылеит, авариантқәагьы иаасырԥшит, аха авариантқәа сара иаласымхит. Уи иаҭахуп ҳаидтәаланы, аспециалистцәа ҳаидтәаланы, абызшәадырҩцәа ҳаидтәаланы авариантқәа шьҭыхтәуп. Шәара шәҩызцәа ишәыцназгоз аҵарауаа, аимак-аиҿак шәоуама? Аимак-аиҿак еснагь иҟоуп. Еснагь иҟоуп, избанзар, сара сгәаанагара акоуп, даҽа гәаанагарақәагьы иҟоуп, аха ӷаны дҟамлароуп. Ари зны-зынла иҟалоит убас. Зны-зынла иҟалоит, зны-зынла мо лассы-лассла убас, ну, еиқәшәом, ҳгәаанагарақәа еиқәшәом. Уи еилкаау усуп, зегьынџьара убасоуп. Абри ишәылшаз рацәаӡоуп даара, даара соуп зҳәо ахаҵа илымшо шәылшеит, шәусураҿы, шәыԥсҭазаараҿы, шәҭаацәараҿы зегьы еицбаны иаажәгеит, ишәыцхраауазеи? Сааӡара акәхап. Убас ҳааӡоуп, сабгьы ахьӡ змаз уаҩын, иара дышәҟәыҩҩын. Сагьас иҭоурыхқәа зыҩуаз иара иакәымзи? Аиеи, аиеи, аиеи. Насгьы, жәдыр, дыцқьан, дыцқьан, ианакәызаалак. Иара абарҭ атрагедиақәа ҟалаанӡа, абарҭ ашьрақәа ҟалаанӡа, сара троцкизм ҳәа иныбжьаз. Иара уаанӡа наркомс дыҟан, потом абгиз ҳәа иҟан, аиҳабыс дыҟан, аха ԥыҭрак ашьҭахь Абгьалаӡе даныҟала дықәигеит, учхоз иҟан, уа аиҳабыс дҟарҵеит, уагьы даанырмыжьит, убас дамырхуа, дамырхуа, алашараҿы аус иуан иара. Шәара Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара шәызҭаз Владислав Григори-иԥа иоуп. Усҟан схала сыҟаӡамызт, егьырҭгьы иҟан. Сгәалашәоит абри Чикобава итәы сахьнеиз, ҳаибабара саниазҵаауаз иҟасҵарыз, ишьҭысхрыма, мап скру. Усҟан даара, даара, как сказать, Такое тепло было, и мы так друг друга расцеловались, и это вот, и сегодня вот это вот тепло, я это чувствую. Шәара иаҳарак шәанхәыцуа, Лидиа Платон-иԥҳа, шәызхысыз, иаҳарак ишәыцхраада, шәҩызцәа роума, шәҭыхцәа роума, мамзаргьы иаҳа шәгәы зызхьаауада иахьа иаҳарак? Арсҭаа сареи ҳажәақәа еиқәшәон. Ианакәызаалак еиқәшәон. Ҳажәақәа еиқәшәон, насгьы ҳҳәап, са сгәаанагара даҽакызар, иара игәаанагара еиқәымшәозар, ҳара уи проблемас иҟаҳҵаӡомызт. Проблемас иҟаҳҵаӡомызт. Ну, уи агәаанагара руакы ишьҭаҳхуан, ҳазымхәыцӡакәан. Ҳазымхәыцӡакәан. Шәеиқәышаҳаҭхон гәаанагарак. Аиеи, аиеи. Убри аҟнытәи ихадоу аусумҭақәа еицҭҳажьуан, иареи сареи еицҭҳажьуан. Насгьы експедициахь ҳаиццалон. Аиҩызара ӷәӷәан ианакәызаалак, иахьагьы иӷәӷәоуп. Шоҭа Салаҟаиагьы, вот хҩык, ҳара ҳазегьы хҩык, ижәдыруа, абас ҳаидгылоуп. Дара ӷәӷәақәоуп, даара аҭҵаарадырраҿы ҳаидгылоуп ҳара. Аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа шәышԥахәаԥшуеи, Лидиа Платон-иԥҳа? Аҭагылазаашьа ԥыхьа аасҭа еиӷьуп, ҳәарада. Еиӷьума? Еиӷьуп, ҳәарада, еиӷьуп. Изла еиӷьузеи? Ԥсышәала иаҳҳәап, агород аҿы еиҳа ԥсышәала ацәажәара иалагеит, еиҳа ԥсышәала. Насгьы, иашәымҳәан, ԥыхьа ҳанцәажәогьы изаҳауазгьы дук рҭахымызт ираҳарц. Дук ирҭахымызт ираҳарц. Сара хаҷапур, хаҷапур сҳәеит, ахаҷапур сышәҭ. Ари изҭиуаз лҳәеит, иарбан хаҷапуро? Ачашә шәымҳәои? Я подумала, молодец. Хотя хаҷапур ещё нужно выяснить, гыршәоу, ԥсышәоу. Здыруа, вот смоҭацәа, сымаҳә аԥсшәа издырӡомызт, иара иан дыԥсуан, аха убри аҟнытә аҭаацәараҿы еиҳараӡак урысшәала еицәажәон. Иҭалеит ахәыҷқәа, аԥсуа школ иҭалеит. Ашкол аҟнытә жәакгьы шьҭырымхит. Абри аҭагылазаашьа, иҽеим аҭагылазаашьа, знык сықәгыланы сҳәеит, ҩынтә сықәгыланы сҳәеит. 10-ҩык ԥсышәала бзианы еицәажәозар, 10-ҩык кымзарак рызҳәаӡом. Абри ашәҟәқәа, сара садыԥсылаха саҿуп, аха абарҭ ашколқәа рҿы аус ишахәҭоу аус ауам. Гәыбӷангьы арҵаҩыс изиҭаӡом. Избанзар, иарбану шьҭихраны иҟоу? Аӡәы еиликаауеит, егьи бжьамҽам, егьи кымзарак издырам. Убас аԥсуа бызшәа, убас алитературагьы. Уажәы ԥсуа аԥсшәа ззымдыруа, ани ацынҵәарах еиликаару, даԥхьаны еиликаару, изеиҭаҳәару, убри аҟнытә зегьы раԥхьаӡа абарҭ аклассқәа убас ирацәаӡам ашколқәа, ашколқәа рҿы иаҳдыруазароуп аҭагылазаашьа зеиԥшроу, аҭагылазаашьа иарбан ҭагылазаашьа, шаҟаҩы ахәыҷқәа аԥсышәала ицәажәо, шаҟа имцәажәо, убри аҟнытә аԥсуа бызшәа ианцо акласс шатәуп гәыԥла. Арҵаҩы, ани, программала ицо, ихадоу программала ицо арҵаҩык, иаҳҳәап, абжьбатәи акласс иахәҭоу уи арҵаҩы даҽакы, арҵага шәҟәгьы даҽакы иҟазароуп, иаҳҳәап, бжамҽам здыруа, уагьы даҽаӡәы дыҟазароуп, кымзарак ззымдыруагьы убас. Насгьы данҭало, ахәыҷы данҭало, ахәыҷы зегьы раԥхьаӡа еилкаатәуп, ԥсышәала дцәажәо, дымцәажәо. Ԥсышәала бзианы дымцәажәозар, азыҟаҵаратә классқәа иҟазароуп, актәи класс анӡа азыҟаҵаратә классқәа иҟазароуп, уа ахәыҷы иҵароуп, аԥсшәа иҵароуп, ацәажәара. Нас егьырҭ аклассқәа рҿы ԥшьбагьы иалаҵаны, абарҭ апараллелла хҩык усгьы аус руроуп арҵаҩцәа классқәа рҿы. Еиҭасҳәоит, ишатәуп ахәыҷқәа. Аха нас ахәбатәи инаркны азеиԥш программала ицароуп. Азеиԥш программала ицароуп, избанзар, азеиԥш ишахәҭоу еиԥш ицароуп. Уаанӡа ԥсышәала ицәажәо иҟалароуп ахәыҷқәа. Са сԥышәа даара ибзиаӡаны исныԥшуеит. 20 шықәса зхыҵуа, иҳәап, 20 еиҳагьы, аԥсшәа аҵара даара ицәуадаҩуп, даара ицәуадаҩуп. Абаҩхатәра ду имазар, абаҩхатәра ду имазар, аха уи еиԥш абаҩхатәра змоу рацәаӡам. Убри аҟнытә, вот, 20-нӡа ԥсышәала имцәажәац, нас ԥыҭ-шьыҭқәак иҵар ҟалоит, аха ихатәы бызшәаны изыҟалаӡом. Убас дықәгыланы шиҭаху дцәажәо дзыҟалаӡом. Убри аҟнытә дхәыҷижьҭеи, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчаҿы џьарак ԥсышәала ицәажәо, џьарак ԥсышәала ицәажәо, урысшәала ицәажәо, зегьы еицны иҟалар, иашаӡам, избанзар, ахәыҷқәа еицыхәмаруеит, иарбан бызшәоу ицәырырго, еиҭах рзеиԥш бызшәаны еиҭа иҟалоит аурыс бызшәа. Аурысшәа. Аурыс бызшәа. Лидиа Платон-иԥҳа, ибзиоуп, нас 5 рҟынӡа аԥсшәа бзианы идырӡоит, нас 5-ҿы азеиԥш маҭәар иалагоит. Убри иарбан ихадароу, шәара арҵага шәҟәқәа рацәаӡаны ишьақәшәыргылеит, шәыԥсҭазаараҿы ишгәасҭаз ала, иарбан ихадоу арҵага шәҟәаҿы ахәыҷы изнауго аҿы? Зегьы раԥхьаӡа, жәдыруа, аурыс бызшәаҿы ихьанҭоу ахьыӡ ҟоуп, ихьанҭоу. Там три склонения, там на падежи еиқәшәаӡом, убас уа ихьанҭоуп уи. Аха аҟаҵарба даара имариоуп. Аҟаҵарба аурыс бызшәаҿы даара имариоуп. Ҳа ҳҟны убыс иҟаӡам. Ҳа ҳҟны ахьыӡҟа еиҳа имариоуп, аха уаагьы проблемақәа иҟоуп. Даара ибеиоуп аморфологиа, даара ибеиоуп аҟаҵарба. Аҟаҵарба убас ибеиоуп, уи узымдыруазар, ԥсышәала узцәажәаӡом. Вот, иҭрыжьуеит, аӡӷабцәа ҭрыжьит, иаҳҳәап, ашәҟәқәа, самоучитель ҳасабла. Зегьынџьара сыԥшызар, ахьыӡқәа, рыхьыӡқәа, рыхьыӡқәа, ахьыӡқәа, агәынкылара мариоуп, ахьыӡқәа мацара, иаҳҳәап. Ари аҩны, ари аҵла, ари ашьапы, анапы, убас иҵегьы. Аха ацәажәара анылҭаххалак, ҟаҵарбада узцәажәаӡом, ҟаҵарбада узцәажәаӡом. Вот ианакәызаалак уажәы арҵаҩцәа рҳәоит, сара сышәҟәқәа иуадаҩуп, иуадаҩуп, иуадаҩуп. Иашоуп, иуадаҩуп, аха са сакәӡам исхароу. Аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа ус ишьақәгылоуп. Убас ишьақәгылоуп. Аҿырԥштәыс иазгап, уи шаҟантә исҳәахьеи, урысшәала. Хотя бы он пошёл, чтобы он пошёл, если он пошёл, якобы он пошёл, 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 пошёл. Изугоит, ажәақәа изугоит, абас иуҭаху уҳәоит. Аԥсшәаҿы ус иҟаӡам. Аԥсшәаҿы сзымцеит, сцеит, сцартә сыҟоуп, сцазшәа, сцандаз, сцарыма, санбацо, сабацо, сышԥацо, азҵааратә формақәа, ара ахаҭа азҵааратә формақәа иаҳҳәап, дцама, аха ица, да, ицама, ара зегьынџьара иара ахатәы форма амоуп. Абри румҭар, иаҳҳәап, уажәы иҭахызар ахәыҷы иҳәазар, я это не могу сделать. Ԥсышәала ишԥоуҳәари? Исзыҟаҵом ари аус, сзыҟаҵом. Сзыҟаҵом ари аформа ишәымҭар, ишԥаиҳәари? Даҽакала ҳәашьа ыҟаӡам. Даҽакала ҳәашьа ыҟаӡам. Формалла ҳҭахызар, формалла. Аи, Кәасҭа Агрба ишсаиҳәаз зны еиԥш. Абриаҟара аамҭатә формақәа изыныбҵеи, иҳәеит, изаҭахузеи? Хԥа ианыбҵар иазымхоз иарбану? Иҟасҵап, иҟасҵоит, иҟасҵан. Иҟасҵап, иҟасҵоит, иҟасҵан, аха урҭ рыдагьы иҟами, егьырҭ аформақәа сцахеит, иҟасҵа, абарҭ аформақәа рзааури иҟазар? Нас шәазхәыц, абри ҳаԥсуа бызшәа иахьа зегьы уи ирдыруеит, иахьанӡа зегьы шықәсқәа рыла шаҟа ҵи, аха иахьанӡа аԥсышәала ҳцәажәоит зыбзоуроу аԥсуа қыҭақәа роуп. Избанзар, уа милаҭ заҵәык ауп инхо. Дара аԥсуа бызшәа абеиара иижьҭеи ираҳауеит, Ишьҭа ари уаҳа даҽа бызшәак рмаҳаӡеит. Аха иахьатәи аҿар ара ииз, иҿызкааз, аҭаацәа иҿызкааз, уи аҭаацәа рҿы аԥсышәа еиԥшума қыҭаҿы иҟоу аҭаацәа? Еиԥшым. Иаҳа иӷаруп абарҭ ара иҟақәоу. Иарбан бызшәоу иара иаҳауа, икәша-мыкәша уи имаҳазар иаҳҳәап, иҟазҵандаз, иҟазҵару, иҟазҵазшәа абарҭ аформақәа имаҳар, иаҳамҭар ашкол аҿы иаҳамҭар, иаҳарбазгьы даара имаҷуп, даара имаҷуп, кырӡа ибеиоуп. Абри ҳаҟәыҵыр, нас иарбан зеиԥшрахозеи ҳабызшәа ԥыҭрак ашьҭахь? Иарбану бызшәоу уи? Иарбану? Еилышәкаама сара исҳәарц? Еилыскааит, даараӡа еилыскааит. Убри аҟнытә сҭахы-сҭахым сара иалызгало. Иааҟәымҵакын рҳәоит, вот, аԥсуа бызшәаҿы, вот, придаточные предложения, нету их, придаточные предложения. Но есть форма. Опять там так, когда я пойду, когда, куда я пойду, опять куда, как я пойду, куда, как, как. Опять пойду, пойду, и опять собираешь слова. Урыс бызшәала салагоит. Аԥсшәаҿы убас сабацо, сахьцо, сахьцо, санцо, сышцо. Абарҭ аформақәа удыруазароуп. Убри ала иуҭаху уҳәароуп. Лидиа Платон-иԥҳа, акы сшәызҵаар сҭахуп. Шәара шәҭоурых акалашәа иҟоуп, шәара шәҭыԥҳан аԥсуа бызшәа аҵареи аҭҵаареи шәеицрылагеит. Арахь ишәҭахын шәархитекторха. Иахьа амҩа ду шәанысит, аԥсуа ҭҵаарадырра агәыцәаҿы шәыҟоуп, аҳаракыраҿы шәыҟоуп. Иахьа ҿыц алхтәыс ишәықәшәазгьы аԥсуа бызшәа алышәхрызма? Ну, ишԥасҳәари? Сара уажәы саланагалеит. Ушьҭа са сыԥсҭазаара даҽакала сара сзеилкааӡом. Зны-зынла исыдырҵоит, абри рецензиа ҩтәуп, напхгара ҟаҵатәуп, исзааргоит, ара аамҭа сымаӡам. Шәасҳәарц исҭаху, сымаҳә дыԥсит. Ари уаӷеимшхароуп ҳаасы. Сыԥшызар, ҩыџьа иаауеит, ҩыџьа иааит, ара сыӡӷаб иаразнак дцеит Ҭырқәтәылаҟа, уахь акәын дахьнаргоз. Ҩыџьа иааит, исыдышшыларц иааизаап, ара иааҟәымҵӡакәан иаауеит. Сыԥшызар, сумкак ркуп. Уа, асумкак ркуп, ари заҭаху схәыцын. Сыԥшызар, аусумҭа сзааргеит. Исҭахы-исҭахым, ирласны ахцәажәара, сыхцәажәароуп, избанзар ахьчара ҟалоит. Ара, во-первых, хәыҷык иџьасшьеит. Ҳмаҳаит, рҳәеит, ҳазыдырӡомызт, ҳмаҳаит. Ара уи, ара убриаҟара шықәса ҳаицын, иара иҟнытә жәак, иҽеим ажәакгьы смаҳаӡацт, иахьагьы данызгәалашәа аҵәуара салагоит сара. Ара, нас, усгьы-усгьы иҟаҵатәуп, ирласны иҟаҵатәуп, мчыбжьык ала ахьчара ҟалароуп. Нас бзиоуп, сҳәеит, сыҽӡаны, абнахь сыццаны, ирбаргьы, иааиуа ирбаргьы, ари зынӡа деилагазаап, абри уаӷеимшхара рыхьын лара ашәҟәқәа лыманы абра аҩра, аԥхьара даҿуп ҳәа. Аха уалны сыдуп, исцамыԥхьар, схәыцын, иҟаҳҵари, ларгьы дӷьазыӷьазо, иӷьазыӷьазуа. Изҩит. Шәара акырынтә ишәықәшәоит ахцәажәарақәа, уа аԥсуа ҭҵаара институт аҿы аизарақәа аныҟоу, аконференциақәа аныҟоу, шәара иаарласны шәазыӡырҩны ахҳәаа аҟаҵара шәыдырҵоит, избақәахьеит. Насгьы вот абри даара рацәаӡаны оппонирование, абарҭ ахьчарақәа раан оппонентс даара рацәаны сымоуп, рацәаӡаны сымоуп. Рацәаӡаны, зны-зынла убас иҟан, иахьа Қарҭ, уаҵәы Москва сықәгылароуп. Насгьы я была ещё этим, негласным оппонентом Вака, рецензентом. Вакала инеиуа аусумҭақәа уа даргьы иахәаԥшуан, иаԥсоу, иаԥсаму сзаарышьҭуан, сара сгәаанагара сҳәон. Это были работы грузинских учёных, там, кабардинцев, и это я быстро оформляла, в общем, своё мнение писала, они считались с моим. Имариам ижәытәӡатәи ҳбызшәа аҩаӡараҿы шәнеины иҭҵааны абасҟак аусумҭақәа ахьшәылшаз, иахьа аҳәынҭқарраҿы ахьӡ-аԥша ишәымоу рацәоуп, ҳаргьы шәыдаҳныҳәалоит, ари нахысгьы шәықәҿиарақәа рацәаӡахааит. Сара избоит, араҟа еиқәҵаны ишәымоу атомқәа рацәоуп, макьана акьыԥхь иазшәырхио. Сахьӡару сыздырам. Шәӡала, Анцәа шәахьеигӡа, ҳазыԥшуп. Аха жәдыруа, вот абри аклассқәа ртәы, абри сара ихаданы исыԥхьаӡоит, избанзар уи ҟаҳамҵар, абарҭ арҵага шәҟәқәа башоуп. Арҵаҩы ицәыуадаҩуп, иарбан, иахьа шаҟа минуҭ ицои аурок? 40 минуҭ, ус ами? 40 минуҭ ала илшои? Аклассқәа шатәуп, аклассқәа. Аԥсуа бызшәа аклассқәа ианцо ишатәуп. Уи аҟарагьы аԥара рацәаӡаны ицаӡом. Излаздыруа ала, арҵаҩцәа ибеиоуп ҳәа аԥарала уи сҳәар иашаӡам, иашаӡам. Убри аҟнытә иалгогьы аусутә роуеит, алҵшәагьы ҟалоит. Ҳажәлар ианакәызаалак иҟазарцоуп исҭаху. Ҳмаҷуп, иашоуп, аха ҳабзиоуп, ҳацқьоуп. Ирҳәо зны-зынла сгәы иалсуеит. Иаашьоит даҽакы, даҽакы. Иаашьаӡом, мамоу. Аҭагылазаашьа рымаӡам. Ақыҭахь ахынҳәра аҭагылазаашьа рымаӡам. Ируҭар, иҟарҵо маҷӡам. Иҟаҳҵо, ҳхыԥхьаӡара зеиԥшроу, шаҟа ауаа бзиақәа иҳалҵыз, иҳанаҳәо даара рацәоуп. Процентла аганахьала даара ҳабзиоуп, даара ҳабзиоуп. Насгьы ҳкультура, ҳмилаҭ культура, ҳаԥсуара даара иҳаракуп. Ҳаԥсуара даара, даара иҳаракуп. Даара. Иҳацлабуа милаҭ заҵәык здыруеит, ани, японцы. Японцы. Но японцы оказались и очень жестокими в своё время. Но этикет у них тоже очень высокий. Са стәала, сара исҭаху, абриаҟара шықәса ҵит, ҳара ҳаԥсуара каҳмыжьит, ҳабызшәа каҳмыжьит, ҳҵасқәа зегьы абас адгьыл иҟанаҵы, ҳаргьы ҳаҟазарцоуп исҭаху.